full episode, Ilocano Love Storya. Anya ka di honesto. No kaano lang adimteng ka ti Amerika sa mapan ka manan di Pilipinas. Mama, Pinalubusan ka nagadala iti lugar tayo. Sa kalpasan na, agsubli ka manan. Nalawag ka kinamag dita. Honesto, ti kinarigat ti panagbiag, iti nakayanakam apagilyan. Tiga po nagada tayo ditoy. Ada amin ditoy. Ti kundaway, arumakay. napanunod ko ngamin. Nga dada mausar ko ti inadal ko yung lugar tayo. No apay nga na forensic ti inadal makurso, inagadal kay Bagyo. Mama, saan palimod ka na kayo? Di mapaspasama kayo pakilyan tayo. Ado ti mapaspasama ka krimen. At dapat di kiti nasarakan da bangkay. Gawan ti pakabigbigan da. Day ta ti pakausaran tinadal ko. Saan ko akaya tapagsalitaan day ta, honesto? Orayan niya papaspasama kini pagilyan tayo. Awan bibiyang mon. Anda tayon dito'y Amerika. Ada kiti malakit ko, mama. Saan nyo ka di pailaan ripatan tinapasama kiti day di papa? Ubingak pa lang iti. Pangaasin, saan mo nga ipalagip day ta? Mabid man lang, honesto. Ada ka di sa bali arantaam e jay lugar tayo. Panawan na maasikaso dagiti na panawan tayo adaga iti lugar tayo. Nalawat itaga tayo. Nabaybayan pa inti balay tayo. Pagkasiraan tinapinta sa negosyo iti lugar tayo. Saan ka maawatan no niya talaga tirantam e jay lugar tayo? No apay akayat mo ti agsubli. Nalukaga kiti panagunya ti cellphone ko. Apay, nagladaw kan nga umawag, rabrabiin. Pasensya ka lang kuman, iti pan nakalukag mo. Saan tayo kaming nagpapaday iti oras? Aldaw may itari iti Amerika. May liwak lang namin yun king ka. Anya nga ruti mabalin mo katagin na dayota. Imay kamatlaan dito Pilipinas sa agadan. Kalpasan dayta, nagsupli kamatlaan dito Amerika. Nung saan ta kuma nagkita yung bagyo na kadalanda? Diyak mo nang amo di babae nga atik lang unay. Ay, diyak naruam anak ang kangiti kakasta, honesto. Anya kaya? Ura gintiga ako dito Amerika. May sapa lang na paglang Ilocano. Nakaumay kami matlag ni mama dito Amerika. Hindi makamamo na ti Amerikano anang asawa king kuana. Nestoryak matidin king ka. Ang nasapa na balo ni mama. Alawan ka din. At akal nga pintas kay padamag ko king ka, Ingrid. Nakapagpakada akong kini mama. Agsupliak dita Pilipinas. Tapno may kaikasara. Anya ti kinunam? Sigurado kay ti dayta, honesto? No, apay. Anay palagipay lang ni Honesto tinapasamak iti day di Ricardo. Makarit na akmanan iti sa kan kura. Inkarit iti ti bakik. Kalpasan na nakagtang kami dito Amerika at siya ako nagsubli iti lugar. Ang nakapasamakan ti impilang ko ang nadagamabati-bat iti biyak ko. Sa ita, kaya't ni Honesto ti agsubli iti lugar eh. Minamaang akapanunutan. Dumtang ti shipment in tundeng nga terapiya. Namnamaam nga i-deliver at agos nagtitaok ti order mo. Agdiretsun to pa'y kititibay sa alugan iti budikam. Tamnawan ti magkakita. Sige. Sige nga rodan. Bye. Sir Hannibal, pinatod ti sekretaryo dagito yung papapeles. Itay mamuan na nga umayak dito opisina yo. Saan ka di pa simbang Ingrid? Iso kumanti ng didam kadagito yung papilis. Kasta jak pa'y nadlaw adimtan, sir. Naladaw man nga tanan nakaring. Nasapak nga pinapimano yung balay. Sige, ited mo to dagito yung papilis inton sumangpat. Ibilin ni Sir Hannibal, siga kanot ipangitadak kadagito yung papapeles, Ingrid. Ito yun.
E di sumlatan itirabaw ti lamisaan ko, Ramses. Kita akin nung madamdama. Imawag gayam iti parbangon ni Onesto. Talaga mo, niya. Maililol sa launay king ka. Itangamin at kinapintas mo. Si Kamat, agawid ka no. Anya? Oo. Talaga sana na masarap ka dan ti ilaw na king ka. Ramses, adain baga na kanyak, apakararibo ka. Nakikita ka talaga. Saan pa yung asimkan iti panunot ko dati abanag? Kaya na nagkasar kami. Kat, panagrik na, saan ka nakasagana? Ket, kalpasan na nakasaritam na yung grade. Inawagan na kadagos, kasta? Talaga mo, Anya. Saan mo na kaya't apaluspusan ng grade? Dahil kami na kinapintas na. Masapo na talaga nga agaliptag ka. Ato, tagar-aram king kuha na. Nistorya na kanya ti may panggap ka dagiti agar-aram king kuha na nga anak dagiti pata ni kusyante ti amana. Uray di kadadal ka may pailang bagyo. Ado ti nakaribal ko, ngam siyak ti pinili na. Dahil tangal ti pagbilibaking ka. Independent woman ng grade. Saan matungan ni Sir Hannibal tiket ng aramidan. Amok na ta empleyado ak iti kumpanyada. San pa'y nga muning grade no niya talaga ti panggap ko? Dahil tamat tiket ko damagan king ka, honesto. Kalpasan na makapagdasal kayo. Agsubli ka kadimat ang dita Amerika. Ditak lugar tayo ngagtrabaho. Anya? Saan na tamaman niya? Napanunot ko nga't adda mausar ko tinadal ko dita lugar tayo. Gapo kadagiti mapaspasama ka krimen. Kung kahit kung nasikasuan tinabat-bati mi kini mamasang kabasita sa nikwa dita Pilipinas. Lumatayo na sa isayati biyag dita Amerika? Nakapagpakada akon kini mama. Ay, Ken. Palubusan na ka man. No mabalin sa nakapalubusan. Ngam saan na talaga nga mo, no anya ti talaga arantak. Ati kahit ko asawan, panggap ko nga asawanan wini kasar ni Ingrid. At tadaraya kapaskan, Benton Rabi. Kaya tinyunay-unay ni Mr. Ramel ba? Amasapol akadwa ka. Dad, anya ayat ipagtultulagan nyo. Oh, kaguran na ka di. Amo yung anapingat ni Mark nga datdaton kanyak. Amamudak mat daddy. Saan nakapulo sa maiturayan? Duwan na mok. Nga mawandakas na no dumaray kay di Paskan. Diyak kayat, gaputa mo nga danto ni Mark. Amamudak mo. Ay, dumaray ka mo lang di Paskan. Awandakas na iti data. Gagangay nga daw ni Mark na Paskan da nga ron data. Pagustuhan ko ba ni Mr. Ranel ba? No, saan ka laan na lagi? Kan napaanugot naman kuyog kanya kiti dati apaskan, Ramses? Orek pakpakaasin ni daddy. Talaga makipinatangkanak kan kwa na. Anyaki din tijak pagayatan. Kit sigurado mapsuga. Nagadong nga arat kaya kan pulutan. Ken nagpipintas na giti chicks. Makanobya ka din na oras no kas kasalulaan. Talaga, palikero ka. Nagadun sa tinobyam. Najak mariro, adan ka din nam, ha? Nasuro ka na doon atawan, ngagdindin na kami kina Michelle. Yung sana kayat, di makikasal ka niya. Ay, pahadak ti kaayan ayat mo kayat na tinawaya apa nagbiag. Di pa kayo dumaan na lang kanya kat. Agdandan na kayon akas, agasawa. No, agsikog na ta. Lalapit nga, umanugot ang nagkasal kami. Oh, saan ka ngagbarbarte ka? Sikat, yag maneho itilugan ko, Ramses. Nagpakada ka matlaan ka ni Michelle? Ang mga numadamag taan nagkuyog ta kat pagsilosan na ka? Nung pa'y kaslawan bibiyang na, no niya tiket kong aramidan. Nagpakadaking kwa na. Ni Mark? Itay pa inadlaw ko. Kaya't na nga tatiw masitigking ka. Nung kaputa kadwa ka. Ay, tay talahan na. Nung pagsilosan na.
Saan kumot nga tan na nasinga ti man naturog ma? Bigat yun ditan. Ha? Saan na ka nakaturog unay? Tumangan ni Tirabi, di kasangpot kami kini Daddy. Manipot iti dinarayan ni Apaskan. Plano ko may ti Rabi Emi dito nga awagan ka. Diyak kayat isumurot na amukmat nga dahi ni Mark. Napanunod ko, tinagpakuyog ko ni Ramses. Oh, awan na ibaga na kanya ka. Kat, awan na talaga. Tasaan kayo pa yan nagsarita? Di mo ibaga pag silosan ni Ramses, kagayam ko, ha? Ah, Dahi nga ron na Mark. Muskusilap kit din. Muskusilapan na ni Ramses, hindi agawid kami. agan anad ka nga rod. Amangan no dakas ti aramidin ti Jaya Mark. Saan nga agpalit ni Mark kanya? Ngayon agan anad kalata. Amigo! Empleyado ni Ramses. Sana nobyo ni Ingrid. Di na kumapay kaya tisimurot kanya kini Rabi eh. No sana nagpakuyog ni Ramses. Ay, bagaking ka na ito'y. Nawaya nga garam ni Markin Kuana. Ngamsan ko maalumbas si Tidayta. Apay, Dad? Sige, amigo. Kasabay. Bye. Dad, ano ti ko na ni Mr. Ramel ba? Makagura ka no ni Mark no apay akadwam ni Ramses ni Rabi. Ha, nagtulag sa akin di dagay nga agama. Pambardalayan ti Paskan nga inangay da? Kaya't ni Mr. Ramel ba nga gabalayan kami. Ha? Ay, dinto mapasamak da ito, Daddy. Itay pa lang madmadlaw kung naliday kayo amang buybuya kanya kagimpagi kadagiti kawas ko, mama. Sano ka nagsinay kay tinaw? Talaga saan ka na maikawid pa eh? Namabalin, saan ka kumapalubusan? Namanipod pimusay, dedi papang mo. Pwede lang nagadal kay di bagyo, ti pan na kaya dayong kanyak. Sa ita, kaya't mo ti agsubli ijay, panawan nak dito eh. Mama, masapol nga ibagak, no niya talaga tirantak di Pilipinas. Ada na ba ti anubya ki di lugar tayo? Anya? Italang ipudnok tayo ti kada kayo. Namamok ning grade kabayatan ti panaggadal may bagyo. Nakayawan na kiti kinapintas na. Katsan ko napaluspusan pa. Isumat lagayam. Mabit lang, mama. Ipakitak ti ladawan na kada kayo. Oh, dahito yung mama. Oh, Ha? saan ka diyan napintas? Napintas? Lang nga nati baknang. May sanidad na kadagiti kabaknangan a negosyante di lugar tayo. Nakarangrang ahin ti lugar tayo. Honesto, no tinobiam ti talaga arantang. Mabalin mo't adito'y kayo Amerika ng agnaad. Nalapit. Adhan iti tangatang, tinagluganan ni Honesto ng aeroplano. Kalpasan ti sumagmamanong nga oras. Makagtangan di kay Pilipinas. Mabayaga saan kami nagkita. Malaksid no agbali ti panunot na. Naman niya na ito eh. Ti impakita na retrato ti nobya na. San ko kaya man na isublikan ko anak at nalipatan ng samat ng inala. Namapayakas la. Sa bali ti panagriknak bakit kita at na jalan tawan. Saan ko man lang nga napanunutan da ita. Tanya kumamati kahit asaun ti kastoy amarikrik na. Talaga mapang namnamaan ka agayem. Nagyaman na kiti panang sukon mo kanya kay airport. Hindi bagayang. Pinalubusan na ka ni boss mo. Di of ko'y tangal daw. Basta nagan na kuma, atay paramid na kanya. Gistayan gaya mo mang sukon kanya ka. Imbaga king kuana asukunan ka.
pinalubusan nakmat ha. No pa kasapulan ako ma. Nasayat gaya. Ado ti negosyo ti agbalik to nga katugangam ni Honesto. Nagmayor idi kabanbanwagan na. Aging kay ti napanunot na ti agnegosyo langan. Iso na pigsa ti kapat na kadag iti agtuturay. Saan ko malagi pa nagmayor kaya? Ubingak pa yung gamin di matay ni Papa. Katap no makailiwliwag ni Mama. Pimanaw kami di lugar tayo. At nagnad kami di Manila. Nagamamuda iti Amerikano nga aksyoman kanya, iti nagpasyar iti long ka pa. Saan ka di nakapagkita kayo muntan? Saan kayo ka di nakapagbinig? Saan? Diyak malasin. Itaros na kiti hotel. Nalabit ngayon ton bigat ang mapanak iti balay mi ngay aywanan ti may sakawagyan mi. Isunto siguro ti pagpakuyoga kamang pasyar kada kiti daddo maadaga. Kasya ka ano lang dadi na udi pa nagsarita ta. Ada ka niti sao katagsarsarita ta niti personal. Naragop kini nagkan kay tayo tinalaos aragsak kan ili pa. Wadak nak man. Talaga asi ka. Ang mga nanya ti pampanunutan ha. Saan magkidi? Napintas tayo ito restaurant ngayon mayanta. Nakikita ti bye-bye. Amo ka din ni dadim nga gawid ak. Tapno umay kay kasal. Amo na sumangpet ka? Ngam na may panggap iti kasal? Saan ko nadakdakamat kan ko na? Sige, mga tangaroden kabayatan ti panagsarsarita ta. Inton madamdaman ngagpag napagnata iti igit ti bye-bye. Namwa kasimbang petkan, Honesto. Iso nga impakada ning grade, asa nasumbrek kita amang opisina. Nasingit kayo gayam nga gayam kani Ramses. Iso tinangsukon kanya kay airport, sir. Nagkita tayo din. Ngamitalang amay langaan ka na imbag. Diyak bababalaw. Nuapay nga inayat na ka ni Ingrid. Dad, ada ka na napatid nga ibaga ni Honesto kada kayo? Anya day jay. Iso ti nagawitak, sir. Nagtulagan mi kining Ingrid. Di pa nagkasarmin. Anya? Kunak manusan mo pa'y akaya ti makiasawa. Imbaga kini Honesto, akasarita na kayo, no palubusan na kami agkasama. Sika ti pagsalod-sudak. Ay ayatem kadimot lang nga talaga ni Oristo kung nakasagana ka makikasarkan ko na. Kuha, Daddy. Apayasan ka makasungbat. Kat sika mat Oristo. Napudno akit itarigagay ko kin Ingrid, sir. Iso ang nagawid ak. Tapno kasar kami. Di makal kagaya medya Amerika. Nga medya bagyo tinagadalam. Kan nagamamuan nyo kin Ingrid. Ubingak pa'y di matay ni Papak. Kalpasan ti makatawan. Nakiasawa ni Mama iti Amerikano. Iji Manila ang nagnaad kami. Idi kuliho akon. Kinid daw ko kini Mama. Aditi madlang Pilipinas ti pagadalak. Kat nukas pangarigan ta desididon ning grade ang makiasawa kang ka. Umadugo takmat. Kat anya ti planom. Agsubli ka madlang iti Amerika. Kinapuno no, sir. Nagpakadaak kini Mama. Ngagsubliak iti Pilipinas. Sana nga mo ti plano ang mga asawa. Timpakadak, kahit ko adito'y pagilyan tayo, nga wasarak ti inatal ko. Anya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang.
Diyak maawatan no niya daytoy amarikrit na kini Onesto. Nasingpat matilangana. Nga matadyak magustuhan kadagiti mata na diyak may lawlawag. Dad, apay naginginom kayo? Labiin, apay di kayo pinapapan maturog. Pangalak lang iti turog ko iya. Ulitik man dagdamag. Talaga ka diyan nakasagana kan ang makiasawa ka ni Onesto. Saan ko pa'y akayat, Dad? Gapot na desidido ni Onesto kang ay ayat hakmat. Ay sumurag ngayon may ni Onesto tapno kasarita na kayo. No, day ti pangadang mo, awan mabalin ko. Ngam ti saan ko amawatan ken kuana. Saan ka nun ngagsubli di Amerika? Tatitoy kayo ngagnad. Sakbay arumar ka mainton bigat ng mga sikaso ka iti kasapulan iti panagkasami. Mapan ka no apply iti trabaho. Ha? Kas na maag ti kaayan-ayat mo. Daddy, Anya ka di ti kurso na. Nalipata ka dinamag. Diyak nga minugali ti makibiyang iti biyag ti sabali at tao. forensic, Dad. Ha? May naigayam ka iti biktima ti pamapatay. Ngawan pa kabigbigan na ti agbalin at trabaho na. Sakbay nga sumrek kayo ti trabaho yung mama. Nalagip kayong awagan. Nakasalita kong ti daddy ni Ingrid. Katrugyan bininton bigat nga si kaswan nagiti kasapulan ti panagkasarmi. Kunak no trabaho lang tinagawidam. Mga asawa kagayam. Ladingit agnoyak na ibaga adagos kada kayo, mama. Tangay, nagsaritaan tayo mutlang dito eh. Madaraayan nyo ka diti kasarmi kin Ingrid? Saan ko pa yung masumbatan na ita sa lutsod mo, Onesto? Saan nakasigurado? No makaala kiti bakasyon. Saan nyo ka di akayat ngay matangan ti karagsakan na pasat ti panagbiag ko, mama? Kin gundawa yung matan ng bakasyon. Manipod nagindig tayo dito Amerika. Saan kayo na nagawin? Amumti ka po na, Onesto. Kaya't yung asawan, mama? Talaga di yung madaraayan ti kasarmi kin Ingrid? Kalpasan na maasikaso ta nagiti papilis, akasapulan tayo ti panagkasarta. Sumurutak to yung opisina ito, no makitak mati kumpanya ya. Saan ka di pa nga agpadahit iti trahe di bodak? Kaya nagparamit ako man iti wedding ring. Mabalin mat. Ngam awang ka diti ado at trabaho mo yung opisina yun. Nagpakada akon kini Daddy. Uriin ton lapas pangal daw na mapantay yung opisina. Musta gayam ti in-applyan? Imbatik lang ti aplikasyon ko. Awagan daktulat ka nun. Namabalin, mangrugi ka kung mga trabaho ito nalpasan ti kasarta. Laglagi po ang tihanin mo. Bunyag paiso. Narikat sa nagbakasyon na kadagos. At karugrugik tupay lang iti trabaho. Malaksit na maawatan dati kasasad ko. Kaya mo kadimot nga kasarta adagos? Saan ka di at impakadam ka ni mamang mo ka? Agawid ka? Tapno dito'y ay apply mo ti inaral mo? Talaga akasta tinagawida. Ngam, kang ronanti pa nagkasarta. Nagulmod ka gayam kin mamang mo no kasta? Amo na nagkasarta. Isuasan mo na problemaan dayta. Pasensya kayo na itala makaumay dito opisina, Dali. Ado nga minti na si kaso ni kini Onesto. Indiritsumin kini Ingrid tinagpaday ti trahe di boda na, sir. Kimita kami pa ini ti wedding ring. Oh, sir ka di pa lang tawag mo kanya? Idento nga gasawa kayon ton kini Ingrid, Onesto. Sige. Daddy. Nalawag ayam dati opisina yun. Narangay ti kumpanya yun. Tanagado ti empleyado yun. Saan ka pa gayam anay bagakan ka, Onesto? Ado ti negosyo ni Daddy. Dapat lagi ti negosyo na ajak mo. Ingrid, Talaga, negosyante kayo gayam, Daddy.
Manipo di dinauma di politika. Kalpasan anong putitermino kas mayor. Nagnegosyo aklangan. Adada may pamaysak ti negosyo. No awa na kiti tulay. Ken naguluti politika. Ubingak pa idi pumanaw kami kini mama dito pagilyan tayo. Ado ka no ti pamapatay idi. Ngawan pakabigbigan da. Ha? Saan man pa dito ti pagsasalitaan tayo? Da kayo mat kaming dali. Inrugayo rin ta atupi ko. Nalagip ko lang. Away kan honesto. Ipasir ka kadagiti nagdudunga departamento ti kumpanya. Kalpasan na, mapantanton iti bukod kong opisina. Adda kon dito'y away, mama. Naglawagam ti daga tayo. Dapay bangkag, kena dapay bantay. Mabalin na residential ti dadduma. Ket planok ti agpatakder, iti balay mi dito'y. Di mo ibaga, adita kay ngagnaad, iti agbaling asawam. Anya kami nagad na itayon tinubiyag. Ingrid, mama. Sayat ko man masangaw iti agbakasyon. Tapno, makapagama mo kayo. Kas pagarigan ta saan ka makaawid at umaray iti kasaryo. Dito'y Amerika lalan, nag-honeymoon kayo. Makitan to, mama. Sayang lang, nalakumot nga minin ni daddy ti balay na, ijaway. Sa balikan ti malagip ko. Nagado a problema kadag iti talon tayo. Kuna ni ama asyong anang italkan nyo iti balay, kat sanda kanumot nga agababang. Plano nga rood, nga ila ko hindi kuman dahil kita at talon. Nasyanak lang amin kadagit ang taltalon. Siyakmat, ti kung kundawayan da. Narigat nga min ti biagda, mama. Kita, no kasano amarisot ko da ito a problema. Dagalis to lakit din nga gawara si Damat. Nakamamaya iti dayta. Kaslasad nga rin na nakapapati. Gapo tayo ayatek mat ni Honesto. Awan ti problema. Okay. Bayam, ipashare ko to dita. Saan mo man ipalagip da di alalaki kanyak? Pulo sadya kayat. Apay pagsaritaan ta, kat makiasawa ka rodan. Ay, hanya manin ay dito nga ibagam kanyak. Ha? Ubi nga ka makiasawa? Wan mat kadi, taman lang titawan ko. Nga, saan ko pa akayat, tiaganak? Sige. Nagilaan. Bye! Naimbag man ti manugot ni daddy nga goberneta dito. San kay man na stricto king ka? Nabita pa nga gamam mo, idi na ibagakon kunkwana. Kan? Bagakmat ka ni kano niya ti ugalit. Nawaya ka mga ramit itian naman na kayat ko. Iso asaan na ta mapawilan ni daddy. Ito talaga sawat ang tumatan. Ita lang amin na makawayata ang nagpasyar. Nagaduti nasikaso ka problema. Pagan anong pailang amin dagiti na panawan niya at dagdaga. Hindi ko mapailaan na inlako yun. Dahil tang plano ni Mama Idi. Yung dahil di pa pati pampanunutan na. At dayo ka no kumapay matay di inyo na unay na. Ano kas pangarigan matay. San napukpukawan ni Mama dagiti tawid na kadagiti nakanakin kwa na. Ken napundarda dagiti dadoma. Isumat lagayang. Ingrid, may liwaklaw na hinking ka. Aging ga ka lang iti arago, honesto. Oraya, mamakapagkasal ka.
Nagkabiyatan nak nga rod, Charis. Iso akas lang makaturturog ak pailaan. Agkapsutak sa nagsakit ti bagbagi. Amang ano sa anak to makapani di opisina inton aldaw. Itangal daw, ti kahit kasawan. Siguro, kumuyog ak tulatan kini Honesto iti pagpatakdaran na iti apartment. Albasan na, mapan kami iti balayda. Ay, pilya ka ngamin. Aramid mo ngamin ti kasta. Wan, nagpatpat kami nagpaiso kini Honesto iti igit ti baybay. Nga maman napasama kada kami niya. Tay ko nakkan, saan ko pa'y akayat ti agsikog. Sige man langan, okay. Bye. Saan kayo kumapalubusan kini Honesto di Robbie? Ngam ka po tagasawa kayo ton, binaybayan kayo latan. Masansan nga aramidon mi ngagbabarkada ti ag-overnight iti igit ti baybay. No, kasta magbakasyon akmanipo di Baguio. Ngam no di mo kaya ti aga nakakunam, iti gayem mo. Anya nga ro, ti serbi na nga agasawa kayo. May sa kayo pa'y dad. Oh. Kaya kasta ti saludsod yun. Saan ka nga gungat? No kasta saan ka nga umay, di opisina ita? Diyak ka mo. Kita akin ton madamdama. Alright lang ti awag ni Honesto. Kayat ko pa'y ti maturog. Saan ka di mamigat? Kasano maimas ko ti mamigat ng mga torturo ka. Talaga nakapsuta. Sikat ibaka mo. Awagak man kindi ni Ramses. Mabitlagayam. Nagsarita nyo ka din no sa dino ti pagnaadan nyo. Saan pa'y? Nagatungan ti kayak nga ramitin ni Honesto. Naibaglakit din. Nasayahat mo ni Anderson. Suportado kadagiti plano ni Honesto. Isupay kitin tinangibaga kanyak. Ano at ako mapanawan mi kat agawid kami di Pilipinas. Nakalaunay ti ayat na madarayan mi. Di pa nagkasar da Honesto kan tinobya na. Nangipod kami nag-asawa kami. San na pa nakita ti lugar mi. Saan ka matakayat ti agawid? Tatya kaya't naman palagip ti napalabas. Ay, nakamamas na pa nakapapatay day di Hubensyo. Nagsaya at tao. Noon niya tinanggap wanda alang patay ka na. Awagan ka kumaitay tapnoy bagaking ka na di abanay. Yung amangan no masinga ka. Kasapulan ka no namang rugiak iti trabaho kindan Lones. Saan ka kumapay nag-apply iti Honesto? Ipamaisa ta kumapay lang, ti panagsagana ta, ti panagkasarta. Inlawlawag ko mati kasasaad ko. At mabaling ka nulat ta pagsaritaan day tabanag. Malaksit no da mapasama ka krimen, amay nahig iti trabaho. Natalnan ti lugar tayo, Honesto. Awanan na kiti mapaspasama ka krimen. Pud na day ta kinanayo, Dan. Malagip ko man gede. Pasensya ka na makipya, kiti saritaan nyo nga gayan na yan. Kumusta ti problema kadagiti katalunan niyo? Mababayin da nagpakawan kanya, Daddy. Nakarigrigat ka nung aming ti panagbiagda. Ngam inkarida, nga gabang danton, iti sumaruno apanaga. Right ni Daddy dito opisina. Ay, saan lakat nga rin doon na nakauray na kiti kliyente na. Ang riring ti cellphone na ngam saan asumungsumba. Nakarabrabi pa si Mang Puti di Rabi eh. Kayang, managip ko di mayor pailahan na di ubina. Masansan idi ti panagapada ka ni Mami. Pagkapapaan dati may papan di politika. Ato, tibanag asaan na pagkin kinaawatan.
Ison sabi kiti tinakalalaan ni mami ti sakit na iti puso. Anak ka ipgapwanan ti papatay na. Pinaibaga ko ni ti katulong kining grade ti kadam Onesto. Uray yung labi. Siyempre kadagos iti kwarto na itay makasangbat. Adan sa pasugnod ni Ingrid kanyak dati. Sana ka nakapanaw adagos di opisina mi. Tada na patay nga na esekasok. Narigat na ita trabaho, miho. Manulang ti sweldom. Nuidya ka kuma-Amerika nagtrabaho. Daddy, saan ka magkindi abay biyangan? Sa balikan ti malagip ko. Umasa sidagan ti aldaw a panagkasaryo kining grade. Itala masaludsod ko na ito'y. Saan ka di agbakasyon ni mamam? Kanti Amerikano ngagsyuman kang ka. Tapno darayan dati kasaryo. Dispensarin nyo lang ka man, Daddy. Saan ngayon pasigurado ni Mama no makaawid na ni Daddy? Dahito iti kararagsakan na pasat ti biyagyo. Saan dalagid din na makapagsakripisyo? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Daddy, Oh, nasaya tandakan dito eh. Pagsarsaritaan mi kini Onesto ti may panggap iti kasaryo. Sinaludsod ko no sana makadaray ni mamana kundi agsyuman ken kuana. Awagak tuman ni Mama, Daddy. Kahit agsyuman kanyak nga gawid kami. Tasan pa'y kami ngam imay dito eh. Saan ba'y kaya managawawid ni mamang mo? Manipod idinapan ni Amerika. Naibtormat. Awan ka nung amin matkan ti sangputan da dito lugar tayo, Dad. Malaksit na kiti kakabagyan kang sagbabasit anabatid asanin ko Sige, sige. Ituloy yung lang arunang tagsarita. Panawang kayo ba'y? Sige, Dad. Ingrid, saan nga tayo makaluksaw ni Daddy? Saan mo panunutin data? Kahit nalaang mo't amam-am mo kan makalangan ti pamilya. Nangruna ni mamang mo. Saan ko anaputan ti papanaw ni Onesto? Nakaturog kadagos iti simbre ka ko ni di kwarto. Ay, napandugak kami ni Tikado at trinabaho kini kalman. Nakagagagat kayo ngamin, Daddy. Nagatuti negosyo nyo. Ano nyo ngamin tiyag subsubra kinabaknang? Itultulong ko kadagiti nakurapay ang pamilya ang madiddidigra. No ada kalamidad, tidaduma kinabaknang ko. Masaludsod ko man giti. Awan ka di danyaman na ang makikasarga kini Onesto at di mo mamamutina na. Daddy, kas pagarigan sa anda makaumay, amang daray ti kasarmi, ijito ka nun Amerika ti paghanimunan ni kini Onesto. Oh, sana nala ka mapasamak na ita. Iso dito tiya sa sikasuan mi iti madama. Ada ka nung amo ti agsyuman kini Onesto iti embassy. Kasta ka di. nadingit na Onesto. Dalaga sa anak ang makaawid ang makadaray iti kasaryo. Ado na iti pakakumikuman ni. Kahit nga minita din Ingrid, makapag-amo kayo, Mama. Maawatak dayta, iho. Nupaya dumot ti aga-abalayaan nasaan ang makapag-aamo kada kikita? Mama, talagang sa ati yun kahit na makita ti lugar tayo. Saan ta kuma napagsaritaan dayta? Ingkari, kasarita kayo manan. Saan ko mangagsakit tinakam mo, iho? Maawatan na kuma. Saan nagsakit tinagam ko kada kayo? O sige, bayan nyo tilawlawag kung to kadakwada ti amin. Saan mo kay baga kadakwada ti kinapud no?
Wano po na makagapo. No apay ano mabalin. Jakon kayat. Ti agparang wano agawid pa'y dita. Mama, Jakon kayat amalagip. Wano lagi pun tinapalabas. Tagkura. Kanlading iti agar ari pa'y lang iti baruko ko. Kapoy tinapasabak iti dahi di papangaw. Oh, apay adi ka matagtagari. Ada ka di problema? Ganyan ti kasarta. Ngam kaputag palata nga adot pa ka kumikuman. Manuano ti kasdagon daway apan nagpasyarta. Ingrid. Ni Mama. Isu ka di. Nga ada iti taaw ti. Turong tagiti mata. Imbis na tinalim no sa ropak ti mingming Saan mat? Kailiman naman mo? Saan iti data? Mabay na klaunay kada kayo kini dati. Nakasarita ko ni Ma. Kat talaga kano asan da makawid. Tapno darayan dati kasarta. Awan ti mabalinta dita. Saan ngiti awan patagta kadapada? Pinupatag ti panagkasarta ng... Maawa ka ta. Okay, bayam. Tulungan kan tungag palawak ka ni Daddy. Ti ka rin ni Mama. Tulungan na ti agsyoman kanya. Tapno makasurot ka kanya kadago si Amerika. Kalpasan ti kasarta. Para iti honeymoon ta. Oh, agyaman naklaunay dita, honesto? Diyak ni namnama amaada ka kadagos ti Amerika. No pa'y nabayagan na pagsarsaritaan mo ni Daddy. Di pa nagturis mi kuma. Nagadumat namin napakakumikuman na. Rumbag ko mga paiso. Makita kan mamaamok ni Ingrid. Basta matang balinabalyan ko. Rumbang ko mga minamalipata kung tinapalabas. Daragsak kami mo't nagdandan na iti may kadwa nga asawak. Nalabi. Saan pa'y apanawan? Tap nagsupliak iti nakayanakak. Nalabit. Dumtento ti umno apanawan. Nalaman na iti at talon nyo, Nesto. Adamat mapalinti pamilyayo, makita ditan. Tawid day di papa. Kadagiti dadakkel na dayto eh. Gagangay ti panagbiak mi iti. Ngem nagagitaman nalon day ti papa. Ngem nakigtot kami langan iti may sangal daw. Iti may padamag anak kida dati bangkay na. Dandanisan mi analasin. Iti kaado ti sukat na. Oh. Makipaglading itak. Ngam, saan nga ta? Napagbidutan lang dagiti mamapatay? Day di papang mo? Nalapit na kasta. Ad-ada nagladingit ni Mama. Gapo iti sana pan nakaipaay iti hostisya. Iti ipapatay ni Papa. Aging gay tingkadang na, ngagnad kami ni Manila. Tapno makailiw-liwag. Maawat akon. Nalabit. Day tamat lang ti makagapo, no? Apay. A forensic tinapili makurso. Ado tinapasamak anak amamas. Pamapatay. Ngawan pakabigbigan da kadagiti pangkay. Iso nga di nagsubliak i Amerika. Ingkad din ko, nagsubliak mo't lang di Pilipinas. Tapno ikasarkan. Kan kahit ko aditi pagilyan, nga usarik tinatal ko. Iso ang nagpakadaak kini Mama, nga agawid akon diti Pilipinas. Oh, come on. Seryoso sa launa yan, di pagsarsaritaan ta, ah. Ne, mabit lang ha. Sungbatak lang dito yung mawawag kanya. Okay. Ni Major Robles gayon. Hello, Major. Ada nasarakan da abangkay ngawan pakabigbigan na? Sige, Major. Sige, umaya ka dagos. Sige. Bye. Ingrid. Ipasyar ka kumapahiti madama ang mapatpatakder pagpakasiraak.
Ngam kasapul lang nag-report ta kay opisina. Okay, maawatak na ita. Trabaho. Itapay lang, iruam kong tibagig iti kasto ya sitwasyon, Onesto. Sige. Agyaman nak lumawatan na. All the time. Baliwan tantumanan, tagpasyar. Saan ako nasimro kiti opisina, tapno mairubot ko dagiti kawas ko, ngay tugot ko iti papantay di Manila. Mabalin na kita tayo ito, madamdama? Dad. Intun bigat gaya mo ti papanyo kini Onesto di Manila, iya. Daddy. Isasana ko na simro kiti opisina. Tapno mairubot ko mo dagiti tugot ko. Manukadingal daw yoy jay. Makalawas laeng. Gundawayan tumatun ti agpasyari di Manila. Mapan kami tupay di Tagaytay, kan di Batangas. Kaslahan mo niyo matunday toy. Saan pa'y, Dad? Aging kaitisan kami pa'y makapagkasar kini Onesto? Awan ti mapasamak akas iti pampanonotin nyo. Awan ta mga nuenton. Madanon ti aldaw a panagkasaryo kat masikog kagayaman. At danto gayaman apo ko kadina oras. Saan na mapasamak ti kasta, Daddy? Siyempre, salsalak ni bakmat ti dayaw ko kas babae. Kan, diyan kaya tapagsaritaan pa'y dayta. Madanon kung agpaiso ni Ramses dito'y nga makumikom laonay. Saan pa'y lagay madagawid? Ne. Nadawag ko. Hello? Ha? Apay nganyawag mo pa'y lakanyang na ita. Sige. Maghammo kayon. Masapol arumwara kita matlaan. Kamudyanan na. Nananay nga gasawa ta. Ay, tengkalaw na. Kasakmat. O niya, lukatan-tan na kiti regalo? Sikapang kindi. Wana, narigat na pamawan ta dagiti regalo, mapantaghani mo, nasaan ano lukatan, dagiti regalo, anagapo ka dagiti kagayam. Huwag kaya man niya. Okay. Kata mom, ado mo ti maray iti kasarta. Ay, syempre. Ato ti kagayam ko. Ken, oray dagiti kagayam ni Papa. O niya, sige. Sige. Lukatan-tan dagiti regalo. Excited ako. Kasimpakadak kada kayo, Major. Talwa bulan ti bakasyon ko. Kaya't kung ngamin na makapagpasyar kami ana imbagi ti asawa kaya Amerika. Oan, plano mi ti mapanpay di Hawaii. No, kas pagarigan lang nga damat ni Eva kadwak. Isupay lang ti mabati. Masirib da sir. Kaya nasigla. Da kayo talaga. Pilyo kayo, sir. Sige, sir. Sige, Major. Bye. Ay, nyagad ni Major. Nalpas ka na nagsarita, iti boss mo? Yung anak aging pa kaya, mga nadamalipatak. Wen. Magpakada mo tatagos. Adan sa'y mawagin ko, iti may sa cellphone na. Saan mo na akadwan titugot mo? Gumatang tanto ni Amerika. Okay. Imbaga Kasla mapuripuran ka kagimpagi ka dagiti kawusyo, Ingrid. Relax ka lang. Magagaran kan samad laon na yan niya. Siyempre, Daddy. Diyak inarapahap ti makapan iti Amerika. Gundaway ko na ito makapagaliwaksa. Ikumusta daktulangan kini abalayan. Sabay kumatag kita kami tumatlaan. Anya kaya man tinagan ni abalayan, Onesto.
Lagrimas, Daddy. Oh. Amanganusan na ko na malagip ni mamang mo. Nagmayurak mo't itiili tayo iti. Saan na kayo natandaan na Dagos? Nabit kayo sa paya, Mayor. Hindi pumanaw kami dito ili tayo. Diyak mo, manutitawan ko din. Ngamadan lagip ko. Ingrid, saan maliplipatan ti pasarabong kanyak iha? Siyempre, malipata ka di mo, Dad. Amagan no ma-enjoy yung launa iti panagpasyaryo kat malipatan nyo pa iti umawag kanya. Ora iti telepono la makasarita kumamot ni mamang mo honesto. Oh, lagrimas. Kasladyak malagip nga danamambok, winamambok akastaan nagan. Iti lugar daon nisto. Nasulinag day ja lugar. Ngam sigon iti day di badong ang mapagtal kakabodyguard ko. Ado ti mangkal kalaban kanyak iti day di lugar. Lalo, tasan kami ngagkadwa iti kapitan da. Narigat yang mayor. Ado ti problema. Isu akin ay kayat kulangan tinangipas na iti panagnegosyo. Nagbalinak pa ikit din naman nagtulong wenno pilantropo. Kamo dyanan na. Nakagting kami mutlangan dito Amerika. Mama, na Ingrid. Ingrid, ni Mama. Kumusta kayo, Mama? Maragsakan ang makakita ka na kayo. Ingrid, iha. Pasensya ka lang kuman kanyak. Nalaing ti anak ko ang nagpili. Nakasarsarita ka ni ti video call. Nakapimpintas ka. At naman kaya man napintas ka iti personal. Thank you, Mama. Iso jak mababalaw ni Honesto no apay kinakayat na ti agaw iti di Pilipinas. Bareng lang nagbali ito ti panunot na. Mama? Anya nga ti plano yo ita, iho? Agina na kami pa lang iti sumagmamanungal daw. Oray, tatalubulan mi. Ngagna dito Amerika. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Iti pailangan nyo na iunin Ingrid. Asan na paya kay taxi ko? Kananggag ko iti na minsan apa nagsarita ta, iti gayim na. Asan na kano akaya taxi ko? Amangan rito ito tagbalin a problema mi. Kasarsarita na ni Daddy. Rabi may Dad. Karpasan na nakapang rabi kami di restaurant, nagawit kami kini Honesto. Kuna akong kahit ni Daddy di kasarsarita na. Ano Mama? Nasa yata. Naragsak ako sa salita. Di ba po tidak nakasarsalita? Kanain namin na makumiko. Kaya dyan ka di kasalita ni Mama? Mabit lang. Pakita ka ni Honesto, iti kwarto na ka ni Papa. Remote ni Mama iti kwarto da. Nasayatan mo makapagsarita na kini Daddy. Mama, kaya't na kayo kano akasalita ni abalayan niyo. Madama di pa nagsarsarita may kini Daddy, ito yung malagip kayo Mama. Kaya't na kayo kano akasarita. Sige, kasaritak. Mabit lang. Lukatak ti camera. Tapno makapagkinita kayo kini Daddy, babaan ti video call. Ate Mama. Daddy. Ni Mama.
Abalayan, kumusta? Nasaya at ba't abalayan. Makumi ko makanayon na tao. Sa baling amin, ti panagbiag dito Amerika. No saan kang agtrabaho na bag, saan kang agbiagan. Aglalo, taado ti babayadan. Sayang agpaiso, ta saan nyo anadarayan ti kasardag iti anak tayo. Saan na bale? Adad to sa bale agundaway. Naistorya ni Onesto nga ubing kanupay idinapan kayo dita Amerika. Kat sipon idi, saan kayo na nagawid? Kwa, abalayan. Naibtur kamet, abalayan. Masaok tayo to'y ngam sapay kumata saan ko ang masair tiriknam. Awanan yaman na. Dumdag to ti panawan ang mamuang ti makakapuhan ni Bal. May sabay, malaksi di napatbati asang kapasitasan ni Kwa kun adayon nakapagyan mi ti agay-aywan, awanan ti supyan mi kini Onesto. Oray idi nagkasarla kumada Onesto kan Ingrid ti panagbakasyon nyo. At ato sa palagod daway. Sige, Garuda. At dapat aramidak, nasaya at nakasarita ka. May panagipanan tinapalabas. Tinakaamamas apan nakapapatay day di Hobensyo. Nagsingpet day di nga asawa. Naulimak idi ti panagbiag mi. Nga may diapag ka nito. Day diapag tang tinang baliw iti panagbiag mi kini Onesto. Kat itinkarik iti bakik. At siya kung subyan din na kaya nakakalugar. Tapno mamimpinsan na may tanam iti lipat, dahi di apagtan. Itad ko dagito ya trabaho. Ta ado ti pakakumikumak itangal daw. Madamdamalaeng katrumbarakon. Sige, sir. Mabalin ka rin damag? Panya day jay. May panggap ka di ti trabaho. Kaya't ko kumakumustahan da Onesto kan Ingrid, sir. Nakasaritak ida itay laeng. Kan nakasaritak pa yan ni Lagrimas nga ina ni Onesto. Nag-video call kami. Kamaudyanan na, sir. Nakapagkita kayo matlangan. Uray babain lang iti video call. Awagam to ni Onesto. Tapno makapagkinumusta kayo. Apay ngay nasidgan na ko, Onesto. Ada ka di bagab kanyak? Kamo dyanan na. Uray ti video ko laang. Kasa nakita kay matan kini dati. Nagsaritaan mi no apay ajak na darayan ti kasaryo kini Ingrid. Ken manipod di maitan dito Amerika ket sa anak pay anak hawi di lugar tayo. Mama. Orila kumakano no di nagkasar kayo ti kaadak. Adda ka rin kiti bagi Onesto. Mama, lipatin niyo ko mga minen tinapalapas. Madama a mayor idi ni Hannibal, Onesto. No nakaasidag ta kumaidi, ikan kwa na. Mabalin na nakapagpatulong ak, iti pan nakasulbar, iti pan nakatay, day di ba? No, talong abulan ta dito Amerika. Adun ti mapasyerta, Onesto. Adayo ti madanon ta. Sigurado na ita. Kahit naragsak tayo ti daytoy, apan naghanimon ta. Kayat ko, nga ada pa nagpasyar ti panunutin ta. Saan na di ta honeymoon? Ano mabalin? Saan ko ba ilang akayat ti agsikog? Manulat tawon ko may nasawa ma? Sa bagay,
Yung saan pa yan naladaw dito abanag? Tikit di panunutam. Iti unos ti talobula na kadenata ni mama, kundi Amerikanong aksyoman kan ka. Barang ang bali to ti panunod ni mama, kat umanugot asumurot to kadatan nga gawid. Ti aksyoman kanyak ti kayat nang agpakasyon. Tarigagayan na launay ti makapan, iti lugar tayo. Oray ni mamang mo kumalaang. Tinadlaw ko kini papangamin, makumikom launay. Rabi ila unay yan, kada parbangon na makasangpot. Kasta ti panagbiag dito Amerika. Kan talaga ang makumikom. Makadanon pa iti Inglaterra, kan daduma pa apagilian iti Europe. Dakkel ngamin na korporasyon, ti pagtrabahuan na. Nay, bakit di? Tanang kapagsaritan da mamakin daddy. Nga ura iti cellphone laan. Langga ang magapong tutak, amigo. Apaman ang nadamag ko ti amin, inawagan ka adagos. Oh, apay saan ka nagpakada iti daytoyan ng ibaunam kadag iti taom? Diyak kayat ti mairamraman. Diyak kayat amamulitan ti dayaw ko. Sigo ta ka mayor, ket ado ti mangbigbig kanyak. Talaga adjakon kayat ang maulit na ito eh. Balbalaagan ka. Diyak kayat ang mairamraman tinagan ko. Wen, nabayagan nga kasosyo ta iti negosyo. Ngayon mabalin ada ito iti pagsinaan ta. Ang pinasensya talangan sa anak ang mabutang. Laglagi pang dayta. Naimbaglaan ang taawan ni Ingrid. Malagip ko idi mayorak pailaan. Adda nagiti krimen anapasamak. Inikat ko nagijay taok tapno sa andak na isang mak. Imon una kayo pa'y gaman ang kasampot kamta kami kini honesto, mama. Ni daddy? Awan pa'y nga road. Kat flight na intod bigat ang mapanay di Germany. Talaga ka mama nagbiyahe. Talaga kasta. Kat naruam akmatan. Naim bakit di tada kayo dito kini honesto? Nung pa'y masansan arabi imutan no makasangputak. Sapay ko mata-enjoy ka iti bakasyon mo dito Amerika, iha. Nakaraglag sakak. Inton makasubli kami kini honesto di Pilipinas. Pasig to at trabaho ti aramidan mi. Malakip ko kit di. Diyak na damdamag na ito ya. Sa dino ka diti plano yo apag naedan. Kinuna ni honesto nga di ka no pinatakder yo balayo. Agpatakder ka no pa iti balay di away. Naulimak iti away apay mama. Mailiwak iti lugar tayo. Naragsak ti panagdan nami iti daydi Hopensyo. Aglalo lang arudan iti may pasngay ko ni honesto. Agbakasyon kayo mat ngamin, mama. No kayat yo. Sumurot kayo ton kada kami kini honesto, ito nagawid kami. Bayab ta panunot ka na imbang data. Mabali na mapaanugot dak. Sakbay nga agawid kayo. Kat, mabali nga dan tumatan. Agpit-pitik di tasak lulog, iha. Namatay tiyang imbag at ikatugahangak. Ay, masurunak. Naimbag ta jak nagsaoy ti sana nagustuhan. Jak na ipadlaw ti panakasurun ko. Saan to mapasamak data? Apay nga ta?
Sa bali at tao ti magagaran iti panagsikog ti maysa nga makiasawa. Anya kumot makasaksak naran ta. Basta, yakpay kayat nagsikog. No ti panagsikog ko ti pakapilitan ni mamangag bakasyon, oray awa. Saan anak katagari ni Ingrid? Idi imbaga ka mabali na malukoy na kasumurot kada kayo ito agawid kayo, no? Masikog to. Sa inyo kong humingin baga kong kuha na data, ang mga no makagura. Kanya ko ba tidak kasi di daya ka imbaga? Dahil ang ruti problema. Saan ko laakad ni Padlaw? Mariknak asan na pa'y akay tagsikog. Apay? Di na pa'y matimbaga kanyak no anya ti kapuna. Di pagbaga na lang kanyak sang kanupay nakasagana. Naragsak tiyag balin nga ina, honesto. Babaot ti panagbalin nga ina, marig na negrit, ti kinaan-anay na babae. Naipagtasikat tinakalagip nga imawag, Ingrid. Pasenasyakan kanyak, ano nga minti pa ka kumikumak. Rabiin no kasta makasangpetak. Saan kayo kumamerigata? No, daak di tadan. Kabalak na ito'y. Ag-enjoy ka lang iti panagbakasyon nyo kani Honesto. Oh, kumusta kayon? Anya kayo tiyo asawa ni Tineta? Awan matdakas na, di pa nagsaludsod ko, Ingrid. Kaya't kayo lang ako mustaan. Amo yung masuro na kami kinikatuganga. Hindi nagsalita kami. Agasa, mabalik ka nung aman nung kung sumurot ka na kami kinyonesto nga bakasyon, ito nagawit kami. No, masikugak ton. Anya ko mati koneksyon iti dayjay, iti panggab na nga bakasyon. Wala kanya, muray saan nga gaw awit, bibiyang ko. Anya. Notaduma, kahit kang awagan, Honesto. Pakaturog ka kami na notaduma. Diyak maisamira ti mangawag kan kano adda aki di opisina. Taado nga minti papaaramid ni Sir Anibal kanyak. Pagananos ka. Naimbag tulangin doon makasubli kami titan kinengrid. Makatulong at doon. Sigod gamin nga adot ipapatrabaho kanyak di katugangam. Agad-adal pa lang ni Ingrid di Baguio idi. Agtrab-trabaho akon kinkuan. Agtalaklaw na iti kabalam. Makumikom ni boss kadagit yung aldaw. Kat pasaray rabiin no awagan nak. Ngam, saan na naday tati pagsaritaan ta, Honesto? Kat, kumusta kayon ka ni Ingrid? Dahil ito'y kanay di pasyar. Kaslangan rodyak na puputan. Nasarugay man na makabulan mi dito'y. Amangan nagbaliw ti panunot mo. Kat ditan Amerika nga agindag kayo kini Ingrid. Agawid kami. Mapang kami pa iji Hawaii. Hintun lawas na. Kaya ni Alaska. Talaga nga ado ti pasyaryo Amangan nung makabukil kayo dita. Sayat ko man kasta. O sige. Tanda ibagan Ingrid kanya. Okay, sige. Bye, Honesto. Unay mo ta? Nera nakit na nagtudo ti isasangpot ta dito yaway. Kasan nga rin na makapasyal ta? Parang santong nagtudo ng bigat. Hindi ta pa lang nagtarusan ta. Ore ta saan nagbagbagyo dito Hawaii. Kaet ko nga rin ti rumwar, mabisina. O di lutuan ka. Anya putahe ti kahit mo. Ada kayat ko apanganan. Naiwan si putahe da ijay. O mabaling tamot ng ti rumwar no kahit ta. Damdama lang bin. Parang kumapsot tong ti todo. Ay naklamis, Ingrid. Makapakintut ka mat. Kalagi narakop na. Please, ang ka nagkagad. Gagay tagasaw rito Please. Saan ko ba'y akayat nagsikog? Saan ko maaday tatipanan ita?
Nagbalin mo tan abagyo ti panagdudugin. Yung maglakad din na nakasangpot akong dito balay. Narabya na kapimanaw di opisina. Dahil kamakam kong inlupas dagiti pinatrabaho ni Sir Hannibal Kanyak. Bigbigat pa ilan. Yung ita, pimanaw man ang di opisina. Ay, jak na umri ang nagsubli. Di mahalin natin umawag ah. Itaman pa yung umawag kanyak dahil sa sekretarya ng bus. Hello, Malen. Apay? Anya? Mailiw ka kanya? Kat mo ito talaga nagkita. Si Kamat, hindi ka lang maangawan. Anya? Anya ti kunam? Ni boss? Kalpasan ng yawag ni Malin tinapasamak kada kayo, sir. Imaya kadagos dito ospital. Naimbag ta saan kayo napakaruan. Naimbag ta da nangarayat kada kayo adagos. Kat nerwarda kayo itilugan nyo sakbay abimtak. Oh, Ramses. Saan kuma? Ama ambuan da ito'y da honesto kan Ingrid. Diyak kaya't amadanagan ti anak ko. Kasano mamin tinapasamak, sir? Gapo nga tata agbagbagyo. Nagalis ti karsad. Kat kalaat nga imbagaw itilinya tinakapagpaggas alugan asimpang na kanyak. Iti panagprenok. At apay gayang may sa alugan itilikod ko. As daawag no apay ada kayo tinagmaneho, sir. Sayang tilugan nyo. Saan abale tilugan ko? Dapat patig tibiyag ko, Ramses. Kitaan nyo na imbag na dakit ti malipatan nyo. Naikaragam ka di matlaang iti day tadakkel a maleta dagiti ginatgatang ko. Uwan, mama. Nagadula ki di ngaminin ti pasarabo yo. Tapno awan masasao dagiti kakabagyan. Karonan dagiti mandalo na magsuksukay ka dagiti dagatayo. Kaslan nagbiit alimma basi talo abulan, mama. Sayang tasanda kayo makakuyog nga agawit. At danto na apanawan para iti dayta kunakmat. Oh. Apay adi ka matibtimag, iha. Papanunod ka rin no nagatang kumatla amin ti Bilin de Ramses kan daddy. Apay kasto ti marikik nak kagkakapisutak. Ada ginatang ko para kini Ramses. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kita nyo na ibag na dakit di balipatan nyo. Naikargam ka di matla amin, di ta dadak kalabaleta, dagitay ginatang ko. Nagadulakit ngaminin nga ipasarabo yung mama. Tapno awan masasao, dagiti kakabagyan. Kagrunaan, dagiti mandalo na magsuksukay ka dagiti dagatayo. Kasla nagpartakalimma basi talo abulan na. Sayang, tasanda kayo ang makakuyog nga gawid. At danto umno apanawan para iti dayta. Oh, Ingrid, pwede ka pa tibtibag? Pampanunod ka ron no, nagatang kumot na amin na Bilin de Ramses kan daddy. Tapos akas titi maliklit na. Agkakapsutak. Adamot kinatang ko para kini Ramses kayo. Maulaw ka talaga. Anyat mapaspasamak kat ka, Ingrid. Nakalot susyaw ka. Huwag ngagpaysa.
Anya ka diti marikliknam. Aglinglingit ka. Oops! Yung paglaki din tan natin ka. Ingrid. Ingrid. Mama, nawalan di si Pot ni Ingrid. At tinasayat, ipan mo hiji ospital. Kunak nun yun, Ernesto, timawawag iti cellphone ko. Ni Sir Hannibal Magkayan. Hello, sir. Uray nasip nga ditayan. Nagsubliak pa lang iti opisina. Kasangsangpat ko dito'y balay. Ani, dandani tayo gaya managdanod di opisina, sir. Kasangsangpat ko madlaang. Natrapikak namin. Ayun gayam, adadag iti pirmaan nyo ang papeles inton bigat. Imbatik iti lamay saan ti sekretaryo. May panggap ka ta Ingrid kan honesto, tinangawagakin ka. Ayun gayam. Matuloy da kadimat lang nga agawid, sir. Isumot tinyawag na kanyag. Si Kanto timangsukon katakwada iti airport. Awagak man kiti Ingrid. Agak tumot ni Honesto, sir. Ti amok pay kay din o iso ti mawawag iti tanagring ti cellphone ko. Makabuutan ni Ingrid, Honesto. Honesto. Anyat na kasama kanya. Sa dino tayan ko. Injig da ka diti ospital. Napukaw nga min tipot mo. Nimbaglaki din tan masarapa ka adagos. Saan mo ka din na malakip? Anyat ko na ti doktor. Ada ka din na doktala da. Nadagsan ang sakit ko. Pagkalmaam lang tirik na. Agdadagsan ka. Oh. Oray ta nakapuot na ni Ingrid. Panawan kayo, pay. Buwan mama. Nadlaw ko, nakigtot kay tinama, nagdadagsan ka. Hindi pa kata mo tinagtulagan ta, Honesto. Saan ko pa'y akayat, tagsi ko. Nga madadidan. Rumbaga maragsakan ka. Taddan to na anak ta. Kat ad-adda amang pairot iti patimpatig tamin no en ayata. Kanayon nga may ibagakan ka. Ajak pa'y kayat, tagsi ko. Agsarita tanto na yung pag-itong ad-datan niya Pilipinas. Sakbaya kasarita teksyoban kan ka. Sikapay lang ti kasarita. Matuloy ka dila tati flight yo, orag dadagsan ni Ingrid. Kapilitan na may tantan mama. Nakapsot ni Ingrid. Saan nakabalang tagbiyahe tinapaot. Kapilitan nga ron na makancel ti flight yo. Ngam kalpasan di talungal daw. Agad kami. Balagip ko. Ada ka riyo ide agsikog ni Ingrid kat sumurot kayo kada kami. Mapilitan nagsakit di nga paiso. Baya, pagsaritaan mo na yung bakit agsuman kan kaday taafan na. Maragsakan ako ma. Tadan rason, napakapilitan nimba nga gawid di Pilipinas. Nakapagkita danton kini dati. Ngamtisan ko anay bagaking pana. Dahil di pampanunod na kita. Sana maragsakan ng Ingrid di panagsikog na. Talaga asang napay akayat. Kanarig na kitipay laeng. Asan na akatagsikog kat amang na ito eh. Isang minto apag kindaawanan. Kunak no, inton bikat pa ilang ti panagawid yo kini Ingrid, Honesto. Ngam, baga ni Sir Hannibal, kanyak, na-cancel ti flight yo. Adda nga minsan kabasit nga Beria. Asan miya nakaawidan, Ramses. Ayun gayam, sa dino ti pangituludak kada kayo. Sa dino pa'y, iti balay Ramses. Adda nga minkid daw ni Daddy akalpasan na makasangpat kami manipo di Amerika. Agtalos kami pa lang ibalay da. Pagsaraitaan minto pa kiningrid, no kaano amal pa si balay mi. Iti talo bulan na bakasyon niya di Amerika. Sigurado laki di, nag-enjoy kayo.
Ado laki diti napasyaryo no lawlayo ti sibubukal nga Amerika. Oo naman tamalawlawan. Tadya kalawan trabaho sigot ya si Kaswal. Di ideal daw flight mi kuma kani Ingrid. Imawag ni Major kanya. Trabaho at dagos ti sang patak. Ayun gayam. Nagpasyara ka di away di kanikadwa lawas. Alis to ti pa nagtrabaho dagiti karpintero ha. Barang may kamakamda amal pasaging kang agawin ni mama. Ang mga noya ito ang nagtaros. Oh, kamaudyanan na. Agawid mo't lang ni mamang mo. Yung saan pa sigurado no kaano. Kasano di mapilitan nga agawid ni mama, katadayin ka rin na kanyak. Baka tutulog ka, napanlog ka, maturog ka dagos sa pamanabasang to. Rabin, gamsan pa ya si Mang Bad niya Onesto. San ka di pa'y ngimawag ka? No apay anarabian. Nagchat lang kanyak, Daddy. Talon ngal daw manipo di disimbang pad kayo. Kaano ka ding umakar kayo ti balay da Onesto? Saan may painagsalitaan ka ni Onesto data, Papa? Kanayin mata makumikom. Makumikom ngagpaiso. Idinto ka. Di ka pa'y pulosim may yung pisina. Dini ka ta makariingak ang mamayo akdad. Marigata na kasi panagino ko. Ang dati ko lang agdadagsin ka. Apay di imbaga dagos kanya. Dahil tiga po na na-cancel editi flight ni. Saan yung kadianad lang? Natam na sa panaglangan mi kini Onesto. Kagura. Oh, di mo ibaga pag ginawam di asawam. Saan nga iti data, Dad? Inyo na iunay ko kini Onesto, ajak pa'y kayat yak si Pug. Kan talaga ajak kayat yak si Pug. Anya? Amo yung data. Ay, saan kayo ngagsao? Nadiyo kahit nga iraman kayo kagura. Sige, sumra ka ko na iti kwarto. Aywan, no mapuutan niyo at isasangpan ni Onesto, ibagayo ajak kayat ni Masinga. Agawid pa kit din na maturog di balay na. Isumot lagayam nga inawis na gaginom. Tanda masapol arambahan ta. Kablawan ka Onesto. May sakan kun nga ama. Agyaman na Ramses. Malagip ko day di imbagak. Sakbay ang nagluwas kayo ang nagpa-Amerika. Nga mga lumakabukol kayo. Katimod no. Beli, bakit ikinaalibtak mo pare? Oh, ne. Nakaragdagsakak amakit inistorya king ka. Ne. Naragragsakak pa iti nakaam mo ang masikugan ti asawa? Ada nga may problema. Sana kahit ni Ingrid di nagsikog na. Anya? Naibagag sa matan naging kaidi. Asan pa'y laa kahit ni Ingrid nagsikog. Yan marik na. At talaga asan na kayat. Iso ka di nga inawis ng ngagi no? Saan natap no agramba? No di ka tapno andi ngayon ka? Anya kaya? Rumot at kaman kanyak di kahit timar-arakop. Kahit ko lang mataglailo king ka. Nagbang lalaki din ti asawa kaya. Kadigdigos mo kaya. Amangan nga niya pang panunutan, tiyak kaya. Kagura na katibay lang. Inyo na unay ko idikad ka. Isa na ito eh. Please. Saan ko maaday ti pagsubangan ta? Adda ti tanti bunga ti ayan-ayat ta. Talaga, naungat ni Ingrid. Siguro gapoy tayo kapagas na nga ginaw. Naimbag ta na anos kan natapal ni Onesto. Sandan ko raya nagasarita. Ni Onesto. Awan pa'y gayam kadrabin. At dapay lang ata iti trabaho na. Awagak man gede. Wano gapo. Tagap-apad ang agasawa. Sandapay, ngay malatiw iti balay da Onesto.
Dandani akon makapangan, wino da kami kan Onesto. Aring nasan mo payasin nagid ti karga ti platom. Anya ka di ti marikreklam. Kahit mo ka di ngay panaka ni Onesto iti ospital. Awan na nyaman na dahito daddy. Gagangay siguro iti agdadagsan. So, saan nakapagdandanagan? Napuyata na. Tagtingan ti Rabi, hindi makasangpuitak. Ngim masapol, masapak ang panyo opisina. Malagip ko kiti. Awan sapay plano yung umakar kaningrid iti balayo, Onesto. Saan may pa na pagsaritaan dahi ta kini Onesto, Dad? Aglalo tama kumay kumatlaon na eh. Kumusta gaya man dagiti biktima na iraman iti naura malugan? Nabigbigan takin ko kay Tilogan. Lugan ni Mr. Verano. San may paya nalpas ti laboratory test. Numaysa ni Mr. Verano kadag tinaksa tamangkay. Ha? Ni amigo. Dad, saan ka din ang amoy ni Mr. Verano? Dadaulo at gayam na yeti sindikato? Wan. Agam-amo kami kini Mr. Verano. Ngin mabayagan asan kami nagkita. Diya ka mo nga dagam illegal na negosyo na. Madama pa lang ti investigasyon, ti Special Force. May naig iti panagpipinatay dagiti nagtagi armas alal laki. Nakalamlamiis dito'y opisina. Nga maglingling utakit din itinapigat. Agkabakabaak, nakaslad na kabutang ko unay. Pinanggap ko, pinaibilin ti panang patay da ni amigo. Nga aglamlamang din. Nagamakak, ngay bulgar na ti amin. Kat ita natayan. Panawanan ang mamimpinsan ni sardeng ko ti makikumplot kadagiti may kaniwas a negosyo. Yak kayat ti mabalod. Ken adda adyak kayat ti may pada iti napasama ken ni amigo. Mabayi na kadyagtong palitin karikada kayo kani Ingrid. Kada magano na istoryayo kini Hannibal. Kat mangnamda magagawid kami ti agsuman kanta. Oray pagpitlaan ko mama. Ay, tirigat na at sasaron mo ti biyahe ni Papango iti Europa. Nupay kayat namat launay ti umay dita. Tapno makita namat ti lugar tayo. Sakbay siguro ang makapagpas ngayon ni Ingrid at gawid kami. Saan na bali mama? Tinapatan. Agad kayo. Saan na mabayad mo orahin dahil? Sa baliman kit diti manakip ko. At na ngamin nabuya mi asa na napinta sa pasamak dita mismo ang lugar tayo. Ha? Wan mama. Nabigbigan ti sumagmamano, napuura na bangkay. Kat kumpirmado akaramay ni Mr. Verano ang maatap at dadaulo ti sindikato. Nakabutbutang ti mapaspasamak dita. Isukarto na panunot ko dito iti pangusarak iti natal ko. Nakiktot ng Ingrid na nalagip na nga amigo ka ni daddy na dahil kaya Mr. Verano. Anyat kinudam? Ay, tibayak. Malagip ko man ang tinakamamas sa panakapapatay dahil di ko pensyon. Awan mat nga tantim ako ng kanyak, Onesto. At datan dito'y balayo. Agyaman na. Takasarsarita ng padlangan. Masurong nakpailakan ka. Sini ko ganakit din. Saan pa'y kumakadag ito ubingak pailaan? Ay, po, si kakit dimit. Hindi ko nang di pasarunong taadakos. Alya? Talaga masurakin ka. Gusto na. Nagtatadam di kiti ko kung di na ko tutun.
Kita, daranti takya ko kinudod mo. Drabis na gitu. Anya ti ko lang, adarabis ko. Tungtaan kan tupa, lugunggunam. Lalayulak lamit ka. Ay, rakutong ka magkit-kit. Madik garo, jak kayat. Magkitak na kita matam sa balit ng panunutam. Di napilitan na. Sikabat, pagkatkatawan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mabaina ka di matungpal, tin karikada kayo ka ni Ingrid, honesto. Kan baka naistoryayo ka ni Hannibal. Kat mangnamnamang agawid kami, iti agsyuman kan ka. Uri pagpit lang ko mama. Ay, tirigat na agsasarum ti biyahe ni papang mo iti Europa. No pa kayat na matlaon na iti agawid ko maadam, nakita na di lugar tayo. Sakbay siguro nga aganak ni Ingrid, agawid kami. Saan na bali mama, tinapatan, agawid kayo. Saan na mabayak nga urayin na ita? Sa bali man kit di ti malagip ko. Nabuyam mi namin ti may sa anak ka amaak apagteng dita mismo a lugar tayo. Wan mama. Nabigbig min di sa magmamano anak sa tabangkay. At kumpirmado, karaman ni Mr. Pirano ang maatap at dadaulo ti may sa sindikato. Oo. Nakabot mo tayong gayam ti mapaspasamak dita. Iso nga rin na panunod ko idiya dito lugar tayo ti pangusarak itinadal ko. Nakikitut ni Ingrid, nalagip na nga amigo kano ni Daddy dahil ang Mr. Pirano. Anya ti kinunam honesto? Kaya ti payo makalagip manan iti nakamamos apan nakapapatay ni Hopensyo. Mama, saan kumadag iti apaspasamak ti pakaublagan yung agawin? Nasga natong palatin karikada kayo ken Ingrid. Gapupay dayta iti apukok. Kan ti panagkita may ken ni Hannibal. Da kayat kung may bagakan ka. Anya dayta, mama? Amok no kasano ti kinapatag ti trabaho. Sa pinilim, ti agtrabaho dita Pilipinas. Ngam kidawag ko mga ikonsideram na itaabanag. Amok, baknang tinakaikamagam. Ngam, adda dito'y Amerika, ti masakbayan. Mama? Uray no ko nakakasta, adakan ka ti desisyon. Nairugig nga minan nga si Kaswan na kitinabati asan ni tayo, mama. Saan kumaaday ta ti mangigawid kan ka? Mabalin mo ti mga lay ti caretaker. Sige, mama. Adalag na yung bagday ta. Oh, sige. Agyaman ak. Naito lang. Bye. Suwag mamano na ka nito, tinapalabas manipo dito ang sarsarita kami, kini honesto. Sana mapuna si tipanunot ko tayo siya. Ay nga binasaan, apo maanaw, italin tataok tan niniwan tinapalabas. Ni Hannibal iti mayor, idi napasamak ti kastyay iti asawak. Malakip ko itan. Saan daan nagkadwa iti kapitan mi idi. Tanaginad ti panagtaray ti hostisya iti lugar mi. Kadagiti apanawan. Amo ka nasingid Sir Hannibal, kanda jay Mr. Birano. Nakasarsaritak matanda jay alakay. Bakit kita nga do ti tao na? Saklapagaro po, nadadaulo ti sindikato. Di kasangsangpot ko dito yung sakbay ng kasar ko ng Ingrid. Natalinaay mo ti lugar tayo. Awan ti mapaspasama ka krimen. Ngam amok, analimod ti panagraira ti droga. Droga nga rod. Tinakatayan ni Mr. Verano. Siya ko mati pagdamagak kiti dayta abanag. Tas sikati ang naasidag kadagiti pan nakabagi ti lintag. Noon niya ti trabaho. Iso lang ti pakibiyangak, Ramses. Nasa isaya at nung magkapagsasango kami. Tapno magkapagsasarita kami anaimbag, amigo.
Nagkasagana ka mangipaupa kadagiti dumabot ay gak. Ilakog pa ikit din no ag kinaawatan kami lakit di iti presyo. Sige. Sige nga ro din, amigo. Bye. Kailan sakit din ito pangadam niyo, Dad? Sayang lang aminta saan mat ang maus-usar dagiti duma bodega iha. Saan ang nagtuloy dagiti duma negosyo gidi? Apay nga minanagado ti negosyo yo? Sa bali man giti malagip ko. Kasano? Agawid nga ron nilagrimas. Kaputa addanton apo kumi. Diya ka mo ti saritaan dagan honesto. Aging ka di ita. At dapela ang pasugnod mo iti asawam. Ingrediha, naglagipam. Maaddaan kanton iti anak. Ado ka no ti pakakumikuman dagsyuman kanya kadagitoy masungan tabulan. Kasapulong nga kuyog dakin mama, ta idi pa yakayat na yung Amerikano ang makita ti lugar mi. Kan makomay diti Pilipinas. Iso sagbay niya makapagpasngay kang ta, iso ti sangpet da. Tinapatel. Agbakasyon da. No saan ako man nagsikog, siguro awan plano ni mama mga agawid. Naistoryak mo king katiga po na. Sahanan na kahit ni mama ang maipalagip tinapalabas. Ang kaya madagayam singasing ni mama. Amangan ka no kahit tanto tiyak na din, iji Amerika. No nabaybayag kayo kumakin ni Ingrid iji Amerika kat ijay ang nagpasngay. American citizen kumantiapo kok. Mahit ko man no masikugan ni Ingrid di nagbakasyon kami iji Amerika. Nagsarita mi kaham kining Ingrid singasing ni mama. Ano saysayat ko man no ijay mo't lang Amerika ti pagtrabawak daddy. Honesto. Ibagak ken kadaytoy. Kaya saan ka kumama sa sair? Kinamaag, tinagbalin ang desisyon mo. Daddy, adaga po na ti amin. Nakamamos tinapasamak iti day di papa. Dandani sana nabigbig ti bangkay na. Ado ti matay ita. Nga awan pakabigbigan da. Honesto. Gapoy ti dayta. Ado ti biktima ti pamapatay asaan ang naipaayan iti Ostasia. Dayta ti gapuna ang napilik ti kurso. Itingkad din ko adi ti lugar tayo, ti pagtrabawak. Sir, iti pinagatan niyo pag-iwan na. Agyamanag, Ramses. Dapat lagay magatang na pag-iwar na kita. Manmanulangan, honesto. O sige, panawan kayo pa eh. Kahit ang mga lumakasingak iti panagsalita niyo. Malagip ko lang aron iti mayorak pailaan. Ado tinapapatay dagiti taot akalaban ko iti politika. Ken supporter da. Nagabuso dagiti daduma apasurot ko. Ket adda dagiti napatay da asaan kumaarumbeng ama iramram. Oh. Apay nga italaeng ang makariknaak iti panakakonsensya. Idinto amanon atawen tinapalabas. Kumusta ti marikrik na Ingrid? Nasakit ka di pa ilang ti tiyan mo? Marigatan ak nagargaraw. Ang mga nukayat mo nga awagak ni Honesto. Kat ipakaamuking ko ana, iti panangitaray ko kada kayo diti ospital. Amang naman singalaan iti trabaho na. Kasaritak tulangan nito drabi eh. Mr. Hannibal, umawawag. Itod mo kanyak ta cellphone. Sakti mati sarita kan ko na. Atoy, Ingrid. Hello, Daddy. Sigaw pati si Pungbat, Ingrid. Kumusta ti marikrik na? Nasayatan. Rumarak matlaadagos dito ospital. Patanagan na kita ay kapo itigal at panagsakit ti tiyan mo. Sakpay kiti ti makarkaratot amang mantarkin ni Ramses ang mahitaray ken ka iti ospital. Nabugkawak lang ron. Oray siya kat nagdanagak mat. Kan jak nagawitan din nagsangit na. Nagbutangak. Madanaganak ang mga nonyat mapasamak. Agpaitulnog kalangan ken ni Ramses iya palay.
maginanakan. Kano mabalin saan ka nga trabaho dito sa opisina? Nung maangwan ni Honesto, di pa nakaitaray ko dito sa ospital. Amang ano saan ako napalubusan nga trabaho. Oh, kunak na niya tinapasama king kan. Nagbayag kay Jibanyo. Surutong ka kumaltahin ka. Marigata lang ang gargaraw. Nakilami na di tiyang ko. Naimbag tayong pangag na asan ka nagtrabaho. Day tala, tasaan na makumikom ti panunot ko. Jak maliklikan na titiba nagkasuhiplo ti panunot ko. Agdanag ak na daduma. Kan amang ano niya papasamak kanya kinto nagpasayak. Ingrid, Kasano nga tanong matayak nga pasayak? saan mo kumapanunutan data? Day tala na ti kabutbutin ko. Isa lang mabalin. Jak pa'y kayat kiyak si Kugiti. Maturog takitin. Saan tila mapampanunot mo? Linawas nga pakita kay ti doktor. Tapno mamonitor ti kasasad ti sipug mo. Kandi sa lunat mo. Diyak kayat nga dada ka sa mapasamak kadakayat. Dandanin ti kabulanan, ti panagpasangay ning grade mo ma. Madanagan ta, masansan ti panagsikal ti tiyan na. Isigasing ti agsumantan ka. Kaputado pa ilaan ti pakakumikuman na. Umuna ka nalatan ng bakasyon ta sumarunon to. Mabalin matakas tang agpaiso. Adakay ko maditoy, sakbay, ti panaganak ning grade. Baliwantan to ti agsarita. Barang ka no na makaalan to ti bakasyon na, 2 bulan. Di pa lang kami nagretiro, lakain. San ka di pa nabannog? Dahil talaan ti magbagakan ko na, napiksa ka no pa. O sige nga Rod. Kasapulan dak namin, hindi laboratorio. Kamaudyanan na. Nagkita tamat lang ang lagrimas. Naragsak ka pa nagsublim dito lugar tayo. Abala yan. Apay nga tama di tirik nakabayatan ti panagpinarang eh. Animal. Panagsubli ko na, imbes a panagbakasyon, abalayan. Tangamin, sipod na pan kayo ijay Amerika. Itlak ka lang nag-awid. Malagip ko. Nakit-kita ka di mayor kapaylaang Hannibal. Saan ko malagip no nakikita ka na? Saan tayo nakapagin na asidag? Ngam na minsan nakapasyar kayo dito barangay mi. Saan kayo nakapagbayag? Saan kayo ngagkadwa iti kapitan mi dito eh. Naasidag ni Hobensyo iti day di kapitan mi. Adayo nakapagyan mi tayo jay ngam. Ninong mi iti kasar. Imunaan na tayo ti asawak. Kalpasan ti sumagmamanual daw. Si Maruno na papatay, dagiti nagtagi ang mas alalaki ni kapitan. Malagip ko manan. Iti asidag idi dito akalapaw apagin inanaan ni Hobensyo tinakatayan na. Saan niya napasangpot iti dahil arabi eh. Kat kabigatan na. Adda na ipadamag. Adda nakita da daradarawang kay. Adda ni Tada Ramses kan Hannibal. Umasidag dito ni Hannibal. Lagrimas. Hannibal, aday bagam. Langag kong aminti nagsaritaan da Honesto ken Ramses. Kaumay ka ditoy. Kaya't ka kasarita, maipapan iti naibagam iti kasangsangpat mo. Tapay. Makunkonsensya ka din? Idi kasangsangpet ko. Inaribong dak iti karuba mi, tamailiw da ka no amakisarita kanyak. Maragsakan da, ta iti naundaya panawan akawan ko. Nakaliglipak ang nagbakasyon. At dalatagong daway amailiw ka amang subli iti nakayanakam alugar. Ado ti nagsasaritaan eh. Kat nalagip ko ti napasamak iti day di Hobensyo. Kat ada na kaibaga, bodyguard mo kano dagiti maata pa ng patay iti asawak. Lagrimas.
Atap dala ang dayta. Awan pamanagnag da. No pa'y di manon kanyak nga adda dagiti napapatay dagiti pasorot ko idi nga awan basol na. Saan ko nga ugali ti mang papatay iti awan atraso na kanyak? Awan at raso day di Hobencio iti pada na at tao. Gapo tagakakailangan nga manalog. Sa naabasol no apay anasinad da, iti day di kapitan mi. Pakawanan nak. Para kadagiti anak ta. Hinapot no da. Ato tinasdaaw. Ani Ingrid nga anak mo, tinagbaling nga asawa ni Honesto. Saan arumbang amairamraman ni Ingrid no anyaman ti babak ko iti padak a tao kadagidi a panawan? Saan pa'y ana ipasngay iti ni Ingrid? Kat awan amuna iti napasama. Nakasakit una yun ti tiyan ko, Honesto. Paspasan pa ito patay. Napaggisin ti panagmaniho. Nagsakit, matayak sa... Saan ka kumamag nagsoy ti kasta? Nadakas tigasat ko. Di mo dumaybayan ti anak ko. Diyos ko. Amok nga ado ti babak ko. Saan ang makaanay ti biyag ko a pagbayad ko? Itala ang makariknaak iti kastoy. Saan kuma at ikakaiso nga anak ko ti agikaro? Nujak man maikaro iti pagbaludan dagiti nagpasulak. Bayan nyo asumadak iti kinaimbag. Kat makaambo kayon ton amangusig kanyak iti nagkay sa abiyag. Amen. Lakrimos. Si kagayam ti adda iti sangok. Inkararagak. Di pa nagpasngay ni Ingrid. Asapay kumata saan na marigatan nagpasngay. Tamalagip ko di siya tinangipasngay ka ni Honesto. Awan lati di awan hindi. Agyaman naklaunay. Pagkawanan na kuma. Pinampanunod ko na imbag ti amin. Saan aron ba biyagak pa iti napalabas, Hannibal? Saan na maisubli? Kat amok, ayat timang sabsab iti gura. Si papas na ti panagkararag ko. So badak to ti kinaimbag dagiti babak ang naaramidak. Para ka dagiti anak ta, Hannibal. Kan iti ako.